Salom, mejuah-juah kita kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna gia paksa gundari, kita langa banci pulung ras-ras erkebaktian bagi biasana i gerejanta enda, tetap sikataken bujur man Dibata erkiteken banci denga kita megiken Kata Dibata si ipeseh pendetanta melalui rekaman enda. Kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, banci sioge i bas momo bas WA grup PJJ-nta masing-masing. Kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Yesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Perpulungen Tuhan, mari sipuji Dibata ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 152, ayat 1 ras 2. Perpulungen si kelengi Tuhan, sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Dage man banta nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalinenta. Bage pe dosa e si lalap ncirawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Sipuji Tuhan, ras kita rende Kitab Ende-enden 303 ayat 1 ras si peduaken. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelihi tengkingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat derpa aku. O Bapa, dekah pemindonku, lit kap sada sura-surangku, atan min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkawali aku, i bas paksa lit kesusahenku. O Yesus, ajari min aku, gelah nggeluh ngikut peratenNdu, arah dalan salang babai aku. O Bapa, dekah pemindonku, lit kap sada sura-surangku, atan min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. E maka seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Markus bindu 1, menaken ayat 1 seh 8, bagenda katana. Dahin Johanes Peridiken. Enda me Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras isuratken Nabi Jesaya. Nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa kam. Ia me si nikapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i bas taneh si mesawang. Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa." Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak, janah ipesehna berita i bas Dibata nari, nina, "Jeralah, maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e me kap jubahna i bas mbulu unta nari, kenditna i bas kuling-kuling nari. Nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku. Mungkuk ngosari tinali sepatuna pe Aku la metunggung. Aku mperdidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperdidiken kam alu Kesah Si Badia." Sibar enda me pengogenta, e maka ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto, ope kita megiken Kata Dibata. Toto kita. Tuhan Dibata si perkuah ras perkeleng, seh me paksana kami ngorati KataNdu i bas Minggu Advent si peduaken enda. Ngerana Kam, Tuhan, nandangi kami kerina, kami si megiken KataNdu, gelah arah KataNdu si begiken kami erkuasa bas kami, i bas kerina situasi kami, megegeh ras paguh kami ernalem man baNdu. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi palas khotbahta bas minggu sekali enda, Masmur bindu 85 ayat 9 seh 11, seh 14, bagenda katana, ras-ras kita mperdiatekenca. Kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa, adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Tuhu, Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap engkelini kalak si tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen, dame sidakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari. Kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen sampur, ibereken Tuhan me kesangapen sampur me asil jumanta. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa. Sibar enda me Kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Perpulungen si kelengi Tuhan, juah-juah man banta kerina. Minggu enda, Minggu Advent si peduaken. Advent i bas bahasa Latin Adventus, artina kerehen atau kedatangan. Si pemena e me kap kerehen secara agenda gereja, maka secara rotasi kita enda memasuki ntah pe nimai kerehen perayaan peringeten ketubuhen Tuhan Yesus. Jadi bersifat enda mempersingeti, mengingatkan, ya. Enda me si pemena ia. Jadi semacam kebaktian atau selebrasi, merayakan si enggo pernah jadi. Si peduaken, kerehen Yesus si pedua kaliken, si igelari parousia, kedatangan Yesus yang kedua kali, atau eskatologis nina kin bahasa si deban. Pengadilen terakhir. Jadi em si tuhuna bas Minggu Advent enda. Kita nimai wari mperingeti ketubuhen Yesus. Kita nimai kerehen Yesus si pedua kaliken, ngakimi kalak si nggeluh ras kalak si mate. Simbol si ibahan bas Minggu Advent, si pertama lebe lilin, si ipasang kita wari pertama, wari kedua, bage kerseh wari keempat. I jenda lit lilin terang, melambangkan si reh e terang, nandangi kegelapen doni, kegelapen bas dirinta. Bage pe lit harapen ras ekspektasi. Gelah kalak si ngaloken Kristus e wari ku wari semakin terang kegeluhenna, iman percayana. Jenari warna stola, warna ungu. Ungu melambangken kepentaren, kebijaksanaan, keseimbangan, bage pe ras keadilen. Ya, keadilen. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan i bas Minggu Advent enda, iarapken maka kita pe hidup semakin bijaksana, adi lit si la mehuli sitadingken, jenari mari silakoken kai si mehuli si ngena ate Tuhan si reh e. Nah, alu bage, sekedar mengingetken Minggu Advent enda, enda si pemena gelah mbabai kita mengevaluasi diri, supaya kita hari ke hari semakin terang, semakin ersinalsal i bas terang Tuhan bas kegeluhen enda. Nah, si peduaken, gelah kita semakin bijaksana ngaturken kegeluhenta, alu bage reh pe pagi Tuhan pedua kaliken, maka kita enda kerina la siakap mela, la siakap mbiar, tapi kita tuhu-tuhu ngaloken keselamaten si rehna bas Tuhan nari. Arah piga-piga bagin nats renungenta si oge kita bas wari si sendah, maka lit telu hal akap kami si perlu ras kita merenungkenca. Si pemena, i bas kita ersikap nimai kerehen Tuhan Yesus e, bagi sekalak olahragawan, bagi sekalak si erdalanlah kita bas kegeluhenta. Invokasionta, Heber 12 ayat 1 ndai, nina, "Dage man banta nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalinenta. Bage pe dosa-dosa e si lalap ncirawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlomban si i lebe-lebenta." Perpulungen si kelengi Tuhan. Maka i bas surat Heber enda, maka i je asum e kalak Kristen lit i bas kesuliten, tekanan si mulai semakin hebat. Kalak Kristen Yahudi si tading i Roma, ya, iperkiraken enda Kristen i Roma, enggo mulai ndatken melala kesuliten erkite-kiteken kinitekenna. E maka guna mpegegehi kalak enda kerina. Sa adi la ipegegehi banci ia lemah, banci ia murtad. Penulis Heber nuliskenca si ipimpin oleh Kesah Tuhan mpersingeti perpulungen enda. Maka nina, adi desken kalak si erdalan, aguilah kerina si ngambati. Ya. Adi lit dosa-dosa si ncerawisi kam, tangtangi. Ya, tangtangi dosa e. Jenari, adi desken perlomban, seriuslah, tutuslah. I bas perlomban e, kuasai aturna, kuasai medanna. Raihlah juara, champion, ya. Raihlah juara. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, igambarken ndai i jenda i bas ertima e, maka kita perpulungen ibabai desken kalak si erdalan dauh, kerina hambaten harus enda iagui gelah sampai kepada tujuan. Bagi kalak si erlomba, maka ia harus mencapai juara. Tutus atena, ikutina aturen. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka i bas ertima enda harus sitandai ise si itimai kita, ku ja tujunta. Kai si menghambati harus siagui. Apakah dosa-dosa? Apakah kebiasaan-kebiasaan si la uli? Apakah lit sesuatu si la ngena ate Tuhan? Harus enda siagui. Alu bage maka banci kita seh ku bas tujuan alu selamat. Kita banci menjadi juara. Janah ikatakenna melala saksi-saksi si ngkeleweti kita. Enda maksudna ndai pasal 11, sabahanta pasal 12 ayat 1. Invokasionta. Si maksudna maka melala je contoh kalak si erkiniteken. Contohna Abil, ya, Heber 11 ayat 4. Maka Abil enda ban tek ia man Dibata ulin persembahenna asangken Kain. Jadi ada fokus, ya. Noah atau Nuh. O Nuh, bandu min perahu, bandu min kapal nina bas daraten. Ndak masuk akal. Tapi Noah tek, e maka iaguina kerina ketidakpercayaannya. Dia pilih ikut Tuhan. Bage pe Abraham. O Abraham, tadingkenlah kutandu, tadingken isi jabundu. Atina kade-kade, lawes berkatlah kam ku bas taneh si kukataken man bandu. Lenga itehna, tetapi Abraham percaya man Tuhan, ikutkenna. Enda me contoh kalak si erlomba, kalak si erdalan mencapai tujuan. Ya, jadi bagem kita situhuna iarapken selaku kalak si nimai kerehen Tuhan, marilah kita desken kalak si erdalan, desken kalak si erlomba. Si peduaken, jera i bas dosa-dosa nari. Jadi i bas kita nimai kerehen Tuhan e, maka ogenta Markus 1 ayat 1 seh 8. Maka i bas jaman e pe bangsa Israel ertedeh ate, pulah i bas kesusahen doni. Reh min kalak si iurapi Dibata, Mesias, guna banci mbebasken kami, nina. I bas sada e me nubuat Nabi Jesaya ngatakenca, reh me pagi kalak si ngelebei Jesus guna mpesikap dalan. Enda me ndai si enggo hadir Johanes Peridiken. Maka Johanes Peridiken ndai turiken man banta. Ia reh guna nehken Berita Si Meriah, maka katakenna, ipetandakenna ise kin Jesus si nandangi reh e. Enda banci sioge i bas ayat si pewaluhken ogenta ndai nina bagenda, "Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Lau, ia hanya mburihi bagian fisikta. Tetapi Kesah Si Badia pusuh peratenta pe iburihina. Jadi, maka ikatakenna Johanes Peridiken, si reh e kalak si badia, si ngasup mbasuh dosa-dosanta. Ya, si ngasup mbasuh dosa-dosanta. La hanya ekstern bagian darat bersihkenna, tapi seh ku bas pusuh pe ibersihkenna. Nah, e maka guna ngalo-ngalo si bage, Tuhan si bage, Dibata si jadi manusia i bas Jesus e, maka nina ndai i jenda, ya, ikatakenna i bas ayat 4 bagian B, "Jeralah maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Dage perpulungen si kelengi Tuhan, arah pengogenta. Adi ateta ngalo-ngalo kerehen Jesus e, maka la banci lang sitandai Ia si badia, si suci, si mehuli, maka kita pe adi ateta ngalo-ngalo Ia, jeralah bas dosanta nari. Tanda kita jera iperidiken, kenca kita enggo peridiken, kita taat ntah pe hidup baru. Nah, enda me si ikataken Johanes Peridiken i bas kita ngalo-ngalo kerehen Jesus si pedua kaliken. Si peteluken, I bas kita ertima nandangi kerehen Tuhan Yesus e, si jemak perpadanen Tuhan. Kita memegang janji Tuhan. Enda ndai banci sioge i bas Masmur 84 ayat 9. Ya, jenda ikatakenna. Maka kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen man banta si ikelengina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, pemasmur i bas bahanta enda mengungkapken kinitekenna man perpulungen. Maka ikatakenna, ia ernalem man Tuhan. Engkai? Sabap pengalaman kegeluhenna enggo igejapkenna kuasa Tuhan. Banci kap sioge umpamana Masmur 85 ayat 2. Enggo iberekenNdu perkuah ateNdu man tanehNdu, o Tuhan, Israel enggo ka mulihi, ibahanNdu sangap. Pemasmur sudah mengalami betapa Tuhan baik. Maka kalak si lit bas pembuangen enggo iulihkenna. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, enca kalak enda enggo seh i bas taneh Israel. Enggo ia mulih bas pembuangen nari. Tapi kok persoalan masih ada. Lit denga persoalan. Ya, di kalak Karo dahndu bage kira-kira ia nina, seh sura-sura turah sinanggel. Sudah tercapai tujuan pulang dari pembuangan, tapi kok masih susah bage. Nah, i bas sada enda me i bas pergumulen kenca kalak enda enggo mulih i bas pembuangen nari, lit denga kesusahan kai e, masalah ekonomi, mungkin masalah pertanian, rumah pertoton lenga dung, ancaman-ancaman bangsa sekitar. Nah, e maka mulai kalak bergumul ka. Gua kin Tuhan e, engkai maka kami enggo mulih, tapi lit denga persoalan. I bas si enda me pemasmur memilih njemak perpadanen Tuhan, njemak janji Tuhan. Ayat 9 ndai. Kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen. Dalam situasi ketidakpastian duniawi, maka pemasmur tetap memilih memegang janji Tuhan, sebab dia percaya kai si enggo pernah banna masa lalu, maka Tuhan setia pada masa lalu membebaskan bangsa Israel dari Mesir. Maka Ia pe pasti nge membebaskan aku, atena. Ya. Nah, maka perpulungen si kelengi Tuhan, cuman katakenna. I bas ia ertima e, maka lit syaratna. I bas njemak perjanjin ras Tuhan e, lit syaratna. Kai e? Syaratna enda bagian 9b. Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, adi erjanji kita biasana lit nge persyaraten. Ya, lit nge persyaraten. Umpamana adi lit dua si bertikai ban perjanjin, tentu mungkin duana harus erbahan kesepakaten. Lanai banci siah se, siah se, kira-kira. Maka pemasmur ngatakenca, adi ateta jemak janji Tuhan e, tadingken dosa-dosanta. Ya, tadingken dosa-dosanta. Maka nina pe ayat 10, tuhu, Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo isikapkenNa, enggo ersikap engkelini kalak si tutus. Maka percaya kal pemasmur, adi jemak janji Tuhan e tadingken dosa, Tuhan akan melindungi, engkawali, menyelamatken adi tutus kita. Ya, adi tutus kita ernalem man baNa. Nah, enda me kepercayaan pemasmur. Ya, maka adi enda dalanken nina pemasmur, terjadi me ayat 11 seh ayat 13. Kai? Ayat 11. Adi kalak njemak perpadanan ras Tuhan nadingken dosa-dosana, tutus ia ernalem man Dibata. Keleng ate jumpa ras ketutusen. Dame sidakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari, artina manusia ernalem man Dibata. Muji Tuhan, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Kepada orang-orang yang sungguh setia kepada Tuhan, berkat Tuhan juga akan turun. Ayat 13, ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta. Artina kai? Enda seri ras Matius 6 ayat 33. Adi sidarami lebe kinirajan Dibata ras kebenarenna, maka Tuhan masu-masu cukupkenna kai si perlu man banta. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, enda me si percayai pemasmur. Nah, alu bage nina ayat terakhir, kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa. Artina, adi enda enggo sidalanken, enda me ikataken kalak si ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan. Temanta bas minggu enda, keterkelinen kalak si tutus. Keterkelinen kalak si tutus. Ya. Jadi bahasa Indonesianya barangkali ini, keselamatan orang yang sungguh-sungguh percaya, ya. Yang sungguh-sungguh percaya. Perpulungen si kelengi Tuhan. Keterkelinen e kerina manusia perlu. Kam gia kerina me perlu kam keterkelinen, keselamaten. Kal lawes kita tamasya ku jah ku je me ertoto kita rusur. Engkai kita membutuhkan keselamatan, keterkelinen. Ya. Nah, i bas sada e, ja nari kin sialoken keterkelinen e? Labo hanya keterkelinen doni, ya, tapi keterkelinen tendinta. Ja nari? Mari sioge Perbahanen Rasul 4 ayat 12, iogeken kami man banta kerina. Enda sekedar ngingetkenca. Nina bagenda, Perbahanen Rasul 4 ayat 12. Arah Jesus ngenca kita banci terkelin. Sabap i belang-belang doni enda la lit itetapken Dibata gelar si deban si erbahanca kita terkelin. Nande bapa turang senina, ola kam salah, jangan kita silap. Keterkelinen hanya lit i bas gelar Tuhan Jesus. Keselamatan tidak ada di nama lain, hanya dalam nama Yesus Kristus. Enda nina Pustaka Si Badia. Jadi ise atena terkelin, keterkelinen e lit bas Jesus Kristus. Enggo terbukti. Ia nggeluh, ia mate, ia keke, naluken kematen, nangkih ku surga. Tidak ngomong doang. E maka i bas sada e, bas ia ngenca lit keselamaten, keterkelinen. Adi bage, uga maka banci kita ngaloken keterkelinen i bas Jesus e, si nandangi reh e? Maka ikataken i bas Markus 16 ayat 16. Enda me ia jawabna, Markus 16 ayat 16. Nina bagenda, "Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum." Enda seri ras berita Johanes ndai i bas Markus 1. Maka banci kita ngaloken keterkelinen e, la banci lit dalan si deban, kita harus tek man Yesus. Ya, tek nandangi kai si ikataken Yesus. Tek nandangi kai si iberitaken Yesus. Sabap nina ninta ndai, ia labo hanya cakap, tetapi hidupnya menunjukkan kepada kita bahwa apa yang dikatakan itu benar. Ise si tek man bangku, nggeluh amin gia enggo mate, nina me bage. Ia mate, mate kang. Tapi ia keke. Ia nake ku surga. Jadi betul. Ya, maka katakenna pe, ise si tek man bana bagi Yesus nggeluh, ia nggeluh, bagi Yesus mate, ia mate, bagi Yesus keke, ia keke, bagi Yesus ku surga, ia nake ku surga. Nah, alu bage carana tek. Ise si tek terkelin. Siapa yang percaya akan diselamatkan. Sebaliknya, orang yang tidak percaya akan dihukum. Nah, bagem dage i bas Advent si peduaken enda, maka i bas kita ertima, sietehlah, si timai kita the only one way, atau the only way lah bage ya, jalan satu-satunya. Gelah banci kita terkelin. Nindu min gundari hampir tiap wari lit kalak lawes kena Covid tah kena kai, ma bage. Klasis enda pertua enda enggo dalam sada bulan yang lebih lima lawes. Pagi kuburken ka sada. Maksud kami, minggu si lewat, ya. Lit sekitar lima kalak lawes. Kita pe seh nge waktuna. La padah kita mbiar, kita pasti ngedat giliren kerina. Pertanyaanna, apakah kita sudah memiliki kepastian keselamatan? Perpulungen si kelengi Tuhan, em berita gembira. Maka si Advent enda, i bas kita nimai kerehen enda, si itimai kita kerehen Tuhan. Tuhan si menjamini keterkelinen. Ya, keterkelinen tendita. Si membuat kehidupan itu, pilihan kita bukan hanya kematian, tetapi dalam Yesus ada pilihan lain keselamatan. Ya, ada pilihan lain keselamatan. Kai? E me tek man Yesus Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage maka ijemba kita kerina. Subuk enda arah invokasionta, maka kai si menghambati kita ngalo-ngalo Yesus? Mari agoi, buang. Kemalasan ibadah, ucapan-ucapan kita yang sering menyakitkan, kebohongan, ketidakkonsistenan, ketidaksetiaan, buang. Atau Anda akan terbuang. Mari seperti berlomba, tekunilah apa itu aturan perlombaan. Ya, apa itu rule of game-nya? Apa itu aturan mainnya? Aturan main orang Kristen satu. Kasih. Engkelengi Dibata, engkelengi manusia. Nah, maka mari tutusi, tutus. Ya, adi sinen atlet tinju, MMA, bola kaki, David Beckham, ribuan kali serius. Pebulu tangkis China, ribuan kali tiap hari. Tutus. Tutus ia. Bage pe Noah, tutus. Abil, tutus. Abraham, tutus. Paulus, tutus. Maka kita harus tutus kerinana. Ola main-main jadi kalak Kristen. Ola terdaftar bas gereja. Tetapi terangnya nggak akan berubah-berubah, terus milep-milep. Garamnya pun tidak ada. Nah, mari perpulungen si kelengi Tuhan, pesikap dirinta kerina. Si pemena, maka agoi kerina si menghambati, si peduaken jeralah. Reh me Tuhan e, Ia labo hanya mbasuh nahe, mbasuhi dagingndu si melket, tetapi pusuh. Pikiren, sebab semua perbuatan mulai dari pikiran. Ya, adi Kristus enggo bengket ku bas, Ia akan menguasai kita, maka perukurenta, Dia akan membawa kita untuk melakukan sesuatu. Jeralah. Letakkan Yesus di dalam. Membasuh dari dalam. Gelah lusur perukurenta si mehuli. Adi Paulus, pikirkenlah kerina si mehuli. Si bujur, si mulia, nina. I bas Pilipi 4 ayat 8, ai la kusilap. Maka i bas kita ertima pe positive thinking dalam Tuhan. Ya, memang lit kuidah dahndu mon-mon bas YouTube enda pe, lit rusur je ka ngatakenca tidak bagus. Ya. Padahal perekam enggo latih kapna. Enggo latih kapna. Song leader, ya, kai kerina. Tapi ada saja orang yang selalu, ya, mungkin itu juga ada baiknya juga, ya, supaya kita lebih apa. Tetapi kalau terus orang yang sama begitu, saya pikir itu juga perlu juga berubah. Ya. Sebab itu orang yang seperti itu, dia selalu hanya melihat kekurangan orang lain. Ya. Tapi marilah kita dalam kehidupan ini jera, tadingken si la mehuli e, ikut Tuhan. Saat ilang kita kari jadi kambing, bukan jadi biri-biri. Janah si terakhir ikatakenna jenda, mari kita bagi pemasmur. Pemasmur enggo tarik bas pembuangen nari, enggo selamatken, seh ku bas tanah Israel, tanah Palestina, tanah Kanaan. Tapi enca enggo bas ilepasken kok masih banyak masalah. Banyak ancaman. Masalah ekonomi ras si debanna. Lah, kita enda kuakapndu. Kita enda pe enggo selamatken, enggo peridiken i bas gelar Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Tetapi sekalipun kita sudah menjadi orang Kristen, kok banyak masalah. Covid-19. Covid-19, Tuhan di mana? Pekerjaan mungkin sulit, uang masuk mungkin agak seret, penyakit mungkin ada juga, masalah pe lit. Lah, gua dage si bane? Pemasmur ngatakenca, lalu Anda pilih yang mana? Apakah Anda andalkan kekuatan? Andalkan dunia? Pemasmur mengajak kita kerina, tidak. Lebih baik aku njemak perpadanku ras Dibata, sabap Dibatangku enggo erdahin bas nini-niningku. 400 tahun kami bas negeri Mesir, tapi Tuhan berkuasa melepaskan kami. Adakah kekuatan yang lebih hebat daripada itu? Tidak ada. Lah, kalau begitu, lebih bagus aku tunggu Tuhan. Maka kujemak perpadan e, kai nina Tuhan, "Aku menyertai engkau sampai akhir zaman." Aku jemak. Caranya bagaimana? Aku bertobat. Kutadingken dosangku, ertima aku, kujemak kai nina Tuhan. Enda me si man pemasmur. E maka erkiteken timaina Tuhan, perdamen si dakepen arah kebujuren. Me bagina, artinya ada nilai moralitas dalam kehidupan orang yang menunggu. Adi payo kin ia nimai Tuhan, payo kin kita nimai Tuhan, maka apa yang baik di mata Tuhan akan kita persiapkan. Ya, adi reh Joko Widodo ku Sepadang, tentu sisungkuni ikan kai kapna si ntabeh, pangan kai kapna si ntabeh. Bage ka nge pe adi kita ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus, kita harus ngikuti kai si ngena atena. Nah, alu bage, adi enda enggo teridah kita enggo ertima alu payo, maka teridah nilai-nilai moralitasta pe enggo mehuli. Lit si kelengen, si dakepen kebujuren, kedamen, e maka turah nge kesangapen. Ya, pasti turah kesangapen. Jadi, adi kalak enggo beradven secara baik, la banci lang ada nilai-nilai yang baik dari Tuhan nampak dalam dirinya, di keluarga, di gereja, di tengah pekerjaan, dan masyarakat. Nah, dage bage perpulungen si kelengi Tuhan, ndungi khotbah enda, aku lit nge kuidah kalak si hebat kal ertambar. Tehna lit dokter yang hebat. E maka dahina dokter ndai, ertambar ia je. Pereksa, bereken dokter tambar. Tapi panna tambar ndai, kai pe pantangenna ngat-ngatina, panganina saja, ate-atena nggeluh. E maka dungna kai, senna mbue keri, ia enggo tambari, tapi tidak sembuh-sembuh. E maka ia menjadi sakit. Kita enda pe bas ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus enda, Yesus e pasti reh. Ia me tambar nandangi kematenta. Ia me si mereken keterkelinen man banta. Tapi kalau hanya kita tahu dia tambar, tapi kai nina dokter ola pan, sipangani. Ola kam ridi jam 10 berngi nina ridi. Ola melawen tunduh nina, melawen kita tunduh, tidak akan ada perubahan apa-apa. Jadi tandana kita ngalo-ngalo kerehen Kristus si pedua kaliken e, harus ada suatu perubahan dalam diri kita. Harus seperti lilin tadi, harus ada peningkatan hari ke hari, terang dalam keluarga kita, dalam diri kita. Ya, enda me si harus nyata bas kegeluhenta. Alu bage, tah katawari gia kita nima-nimai kerehen Tuhan Yesus, reh Tuhan e man banta, maka la banci lang. Terang akan ketemu dengan terang. Maka kerehen Tuhan bukan lagi hari yang malang, hari yang menakutkan, tetapi hari yang menyukakan. Sabap Tuhan ras kita reh seh rasa lalap, subuk genduari bage pe ku bas pagin. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Bapa kami si di Surga, pengasup kami ertima alu njemak perpadanenNdu, maka Kam nemani kami alu nadingken si datengka bas kami, si ncirawisi kami, si ngolangi perdalanen kami, dosa si ncirawisi kami, alu ngikutken Kam, alu ndalanken kebujuren si ngena ateNdu. Ertambah-tambahlah terangNdu lit i bas kami, si ertima nandangi kerehenNdu. Bas AnakNdu Yesus Kristus, pengasuplah kami, o Tuhan. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pangalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas, Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibata simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu." I bas kita ngendesken persembahenta, ras kita muji Tuhan alu kitab Ende-enden nomor 471, ayat si pemena. E maka seh paksana kita i bas pertoton kerna persembahen ras syafaat, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, Raja Gereja, si mada kegeluhen kami, enda me persembahen kami anak-anakNdu Tuhan, i bas kami beribadah wari Minggu enda. Alokenlah persembahen kami enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. AjariNdu ras pengasupNdu gerejaNdu makekenca, gelah Berita Si Meriah tetap banci idalanken ipeseh, gelah kekelengen pe reh kapalna i bas kami kerinana. Jenari si tading i bas kami, kami percaya Tuhan si masu-masu geluh kami, pendahin-pendahin kami, berekenNdu pe pasu-pasu rejeki si simpar, si erbahanca kami ngasup bersyukur man Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina kemahenNdu serayanNdu si melayani i bas runggun enda. Subuk pertua, diaken, emeritus ras pandita. I bas kerina dampar geluhna, pasu-pasuNdu ia Tuhan, lah ngasup ia ndahiken tugas ras tanggung jawabna gia i bas masa-masa COVID-19 enda. Lindungi i bas kerina si la tengka, gelah mejuah-juah ia dingen tetap ergiah-giah ukurna guna melayani Tuhan. Bage pe totoken kami kerina pengurus-pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage pe guru-guru sekolah minggu, kepanitiaan. Enda pe Kam si masu-masusa, gelah ia pe tetap ergiah-giah nehken pelayanen rikut dahin, dahin si enggo ampekenNdu man bana. Bapa si ni Surga, bage pe tim IT kami si merekam, rikut ras song leader, pemusik, si tetap semangat guna ndahiken dahin enda. Enda pe Tuhan si masu-masu ia ras kerina keluarga, gelah malem atena i bas ngasup ndahiken dahinNdu. Kekelengen kami si bas paksa enda berulang tahun, subuk perjabun ntah pe kelahiren, kami ngataken bujur man Tuhan. Kam si masu-masu ia kerina, gelah ergiah-giah ia makeken geluhna, sentudu ras si ngena ateNdu. Pasu-pasu Kam ia ras isi jabuna. Bage pe kekelengen kami si lit denga, i bas pemulihen kesehaten, i bas ertambar, subuk i rumah ntah pe i rumah sakit. Tuhan si erkuasa, si mereken kesembuhen man bana. Pemerentahen kami, Tuhan si masu-masu, gelah wari ku wari Indonesia makin aman, damai, maju, banci kami beribadah mempermuliaken Tuhan, janah reh teremna pe kalak si tek man Tuhan Jesus. Persiapen-persiapen kami untuk menghadapi Natal, pasu-pasuNdu panitia, bage pe runggun gereja, rikut ras kerina perpulungenNdu, gelah Natal kami jadi keriahen, jadi mpegegehi persadan kiniteken kami, bage pe diakonia kami i bas runggun enda. Enda me pengarapen kami, Tuhan, Kam dage si ngkuhi pertoton kami enda, bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, guna ngujungi ibadahta si puji Tuhan, alu ras kita rende 307, ayat 1 ras ayat si peduaken. Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kubalbal merata aku babaNdu, E maka mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, nintalah dage kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sala min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Senang siakap nggeluh, dem pengarapen, Dibata si ngkawali kam, janah mereken ketenangen man bandu. Amin.